Frase ng útil. Nuttige zinnen. Frase ng útil. Escucha y repite. Luister en herhaal. Escucha y repite. Mi nota comprende. Ik begrijp het niet. Mi nota comprende. Mi no sa. Ik weet het niet. Mi no sa. Por a repetir poco poco, por favor. Kan je dat langzaam herhalen, alsjeblieft? Por a repetir poco poco, por favor. Mi tapapia un tiki papiamento. Ik spreek een beetje Papiaments. Mi tapapia un tiki papiamento. Mi nota comprende papiamento, mas é bom. Ik begrijp Papiaments niet zo goed. Mi nota comprende papiamento, mas é bom. Vou pôr a papia un tiki poco poco, por favor. Kan je iets langzamer praten, alsjeblieft? Vou pôr a papia un tiki poco poco, por favor. Masha danki. Heel erg bedankt. Masha danki. Desculpa-me, não estava intencional. Mijn excuses. Het was niet opzettelijk. Desculpa-me, não estava intencional. Não te importa. Het maakt niet uit. Não te importa. Qua idioma ng Botapapia? Welke talen spreek je? Qua idioma ng Botapapia? Botapapia Ingles? Spreek je Engels? Botapapia Ingles? Por ayudar-me, por favor? Kan je me helpen, alsjeblieft? Por ayudar-me, por favor? Por avisar-me quanto tem? Kan je me vertellen hoe laat het is? Por avisar-me quanto tem? Me tá invitado para vir comer conosco. Ik nodig je uit om bij ons te komen eten. Me tá invitado para vir comer conosco. Hopi amável de boa parte. Dat is heel vriendelijk van u. Hopi amável de boa parte. Me tá apreciar esse machá. Dat waardeer ik zeer. Me tá apreciar esse machá. Final de les 5. Einde van les 5. Final de les 5.